يا من عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعل أمتنا أمة الإسلام خير أمة وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة والصلاة والسلام على من أرسله الله للعالمين رحمة نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariami kipagadatan, si pangkuunaan datano kalabuy sa giyang kai mababaloy tapik tano o di na mababaloy bandingan tano na napapanganin tano ko kadnan tano Rabbul Alamin linding tano niyan nagusiyap tano niyan o langulangwan o mga tiyuba naguso mga tapang naguso mga ragaur pupakabalamban ko di itano di kapaginataw sa giyang kaya dunia na nasiyapan tano ron Allahu subhanahu wa ta'ala aguso mga pamilya tano si iko mga ingat tano nagusi iko mga turugan tano nayamala na si iko mga rompana tano. Allahumma amin. Makasabab pro na aya mababaloy kabugantano sa makampata o sayan na giyang kaya al-ibada. Aya mga unwan ang kaya bandingan tano umiyugso Allah na bandin ni mga ipun sa isa, talo di na ipun sa isa, dua, talo ka episode ang kaya bandingan tano insya Allah. Aya mga unwan yan na paganayron na so mapamamaan ang kaya pero na ibada. Ikadua na so mga rukon ang kaya ibada. Aya ikatlo na so syarat iterima wallah ko ibada. Aya ikapata unwan ang kaya bandingan tano na so mga klase, mga anwa ang kaya bandingan tano maanaging kaya ibada. Mga oripin wallah, so manusia naigira pitumang kadanian. So antap yan. O di na so manusia tutumang kadanian so hadap yan. Gulalan ko mga asbab, gulalan si ko mga sabab, matatangkad agiyutoy kesabapan ko kakaparolian yan si ko antap yan. Nasiran sa mga tao mararani ko kapakadag o di nasiran sa mga tao mararani si ko kapakaapas. O pa maka bagay tano sa ibarat sa iko kalugaw niyan na ayaman akinira o to doktor si ko kaya balwin niyan doktor na sabab sa giyang kuto kaya tumang kadinian na si iko antapian araks ininggulalan niyan sa mga asbab ko kakabalwin niyan doktor. Nagito'y sabab iman to na sa mga doktor naming babaloy sila ang mga doktor sabab ko kaya panagutia pairan o antapiran ko mas adilan ikapaganad. Sabab ko kininggulalan niran ko mga okit
akakekuairan o di na kakasampairan sa giyang kotuan tapiran na sabab ko taufik agusulimu wallah subhanahu wa ta'ala na matatagusidan si iko mga darajatiran ni manto. Mga oripan wallah, obatan o pakalilipati, agiyang kae kinibayan tano sa dunia, giyang kae kaya adna rakatano wallahu subhanahu wa ta'ala na adna hadap, adna antap, as-sababa inyadan rakatano wallahu subhanahu wa ta'ala. Na sa mga oripan Allah, sa mga manusia, amiya kanaliran so antap hadap as-sabab akiad na kiranu Allah subhanahu wa ta'ala nasiran sa mga tao disumala na napupamakasalang siranu Allah subhanahu wa ta'ala sa maliwanag o di na disumala napakaapasan siranu Allah subhanahu wa ta'ala ko kamarganan sa giyang kaaya dunia na ayamala napakadagan siranu Allah ko kamarganan sa alungan akiyama. Aya pa kayo sa na anto na ay antap, anto na ay hadap, as-sabab pa iniyadan rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya dunia. Kinanglan na katukawan tano, kinanglan na kasabutan tano, ang kaya antap o kiad na rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya dunia. Napitir wallah sa suratul Dhariyat ay 50 agu na makaayatan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da akiad na ko atig wallah ko mga jin. Naguda akiad na ko si ko mga manusia. Arwar sa anak ko iran masuasuat. Giyaya ihadap, giyaya antap akiad na rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaaya dunia maana al-ibadah. Maana sukap suat tatanong si iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa mga jin, agu sa mga manusia na aya hadap, aya antap akiad na kiranu Allahu subhanahu wa ta'ala na al-ibadah. Aniran masuat so Allahu subhanahu wa ta'ala. Pero Imam Ibn Kathir sa iko tafsir yan. Inipmaanan yan sa giyang katir wallah subhanahu wa ta'ala managing kuto wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Natigan man iya annahu ta'ala khalaqal ibada liya'buduhu wahdahu la sharika lah. Mata-mataan natigu Ibn Kathir aso Allahu ta'ala na inadun niyan sa mga orip niyan. Sa ayas sabab akiad na niyan sa ikaw mga orip niyan na aniran masuasuat so Allah subhanahu wa ta'ala isa-isa adaban niyan sa kutwa. Nasadun sa tao mangungunutan ko kabaya wallah. Sadun sa tao at tumangkadan niyan so antap as sabab akiad na no Allah subhanahu wa ta'ala na imbalas no Allah so tarotop kompleto abalas sabab ko kaya pangunutan yan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nasapman at tigyan sa tao asupak niyan ongkir niyan so sabab akiad no Allah subhanahu wa ta'ala kakalipatan niyan na nasiksaan sa kanya no Allah sa masupita siksa. Ayamaan niyan na so mga tao pangungunutan ko kabaya wallah ko oryan o kaya tukawiran ko sabab akiad na kiranu Allah subhanahu wa ta'ala na itumang kiranu Allah so tarotop abalas ko kaya panaguntaman ni iran ko sabab kiad na kiranu Allah subhanahu wa ta'ala. Nasapman sa tao ongkir niyan so Allah subhanahu wa ta'ala kapakalipatan yan so sabab kiad no Allah sa giyang kaaya dunia na siksaan sa kanya no Allah sa masopita siksa. Giyang kaya adna wallah si ko mga jin. Kaya adna wallahu subhanahu wa ta'ala ko mga manusia na annahu ghayru muhtajin ilayhim.
matapatan na so Allah subhanahu wa ta'ala na kana uban yan makikinanglan sa mga jin agus sa mga manusia kukiad na niyan. Kaaya mata-mataan na sa mga jin agus sa mga manusia imakakakailangan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kaino to, liannahu khaliquhum wa razikuhum. Kakagya so Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanyan imiyadun sa ikaw mga jin agus kanyan pagparkiran. Kailangan rakatan o Allah. Kailangan o Allah subhanahu wa ta'ala sa ikaw mga jin agus sa mga manusia. Inunta na sa mga jin agus sa mga manusia makakakailangan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaso Allah imiyadun ko mga jin agus sa mga manusia agus kanyan ipagparkiran. So, Nabi sallallahu alaihi wasallam na mialoy niyan ko kaya pakatitiyan niyan si iko Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ag itiroon wallah subhanahu wa ta'ala. Maana hadisul qudsi. Pitiro Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibn Adam, hay muriyataw Adam. Tafarrag li'ibadati amla'u sadraka gina. Hay muriyataw Adam atig wallah, senggay ka sa oras sa ipanunuatan karakan atigu Allah subhanahu wa ta'ala. Kapanoon akan surar baka kakawasaan. Managiyang ko to kataguan so rarab manusia asenggay sa oras para sa dinyan di ipanunuatan ko Allah subhanahu wa ta'ala na kapano surar biyan akasusuat. Si kunganin aki adnaw no Allah subhanahu wa ta'ala. Nagukataguan so puso yan sa kanaa tama. Ay manan yan na balis kanyan amano siya amuktani sabab sa giyang koto parati yan naguso ka pasenggay niyan sa oras adinan ipanunuatan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na upamak ayabtad ka nataw ka akalilid papaginataw sa iko dunia. Si ika maapad si ko mga tao ayakap kilay no mga sala kauron na pobre. Napakapambarakatan ka wallahu subhanahu wa ta'ala so may to atamok ka nagudinin ka pakadararan so ayaman na niya nakapopobre. Amay pamang kadika sumunggay sa oras atig wallah yaani wa illam taf'al o din kang galba ka so ngani na inisugo ang rakatigu Allah maana so simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaayamato mo ka na sukaw yaguyag si iku dunia adi sukaw yaguyag si iku alungan amawri mala ato sadra ka sugla ayamaanan yan na pakadakdakal na kandan so mga sabapa ikabibising ka si iku dunia atigu Allah subhanahu wa ta'ala. Maana so mga tao akiyalipatan niran so simbayran na si iku Allah subhanahu wa ta'ala na dadin na ipteman yan akabibisiran si iku dunia akana ubasimba si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagu ang katangkiran ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kuto abarakas iku mga tamukiran na matatapkiran ang kuto diinan di ikapakakenu sabab sa dairam bura uta so singanin niran si iku dunia. Kiyaram kiran Allah subalasyan agusulimu iyan sabab sa kialipatiran ko simbayran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nasama na yan mga orip ng Allah na miyakaraya garkatano naguketo kawan tanu aayabus as sabab aki adnar katano wallah sa giyang kaaya dunia. Nasimba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na anto na imaan ang kaya simba. As sabab katatagutan sa giyang kaaya dunia. Anto na ay maana ang kaya simba as sabab iniyadun rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga ulama natigiran ayamaan ang kaya ibadah na hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al aw a'mal zahiratan wa batinatan. Ayako naptiro na simba si iku Allah, patiro na ibadah, na ismanan amararang kumyan sulang ulang wantaman, ikabubayas kanyan Allah,
agu ikasuat sa kanian Allah, ipun si iko mga katero, agu mga galabak, mapayag sa masulan. Lagi iptero na simba. O punang koto katero, galabak, o di na masulan mapayag, ikababaya Allah, nagu ikasuat Allah subhanahu wa ta'ala namin ito atabar sa kanian sa ibadah. Gaya iptero na, simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. So masulan ka, so mapayag ka, so katero ka, so galabak ka, ikasuat Allah, nagu ikababaya Allah subhanahu wa ta'ala na ibadah. Simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayap man ang mga rukun yan, na talo ang mga rukun ng kaya ibadah. Kailitan waya ko kitab ay ang aranian na usulul iman fi daw'il kitabi wa sunnah. Ay muallifun na inibtukiran ng kutwa nukhbatum minal ulama. Na inaluin yan, inaluiran ng kutwa rukun ng kaya ibadah sa aya rukun yan na talo. Baganayron naging kotoa kamalul hub lil ma'bud, ikadua agu ikatlo na so kamalul raja wa kamalul khawf. Giyaya irokon ang kaiya ibadah. So miyarat tiyaya na kompleto ang kotoa babayairan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. So babaya si iku tamuk na dinyan kalang kuluban so babayairan ku Allah subhanahu wa ta'ala. So babayairan si iko pamilya na diiran kalang kuluban so babayairan ko Allah subhanahu wa ta'ala. So langwan taman ababayas iko nganin na dinian kumbawan so babaya si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Aginan isipat o mga mu'min, ginan isipat o miyarataya si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kaya tiruan yanun sa tigay na walladhina amanu asyaddu hubban lillah. So siran miyarataya na tanto may tataralu ang kuto babayairan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tao, kompleto kiran ang kuto singaniniran ko limu Allah. Mandidingan-dinganiran ang kuto alimu o Allah subhanahu wa ta'ala. Nagu kompleto ang kuto kalakiran ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kaya teruan yanun, wa yarju rahmatahu wa yakhafun adabahu. Aarap niran sulimu o Allah subhanahu wa ta'ala nagu ikaalakiran so siksa wallahu subhanahu wa ta'ala. Sama na ya na kaya to kawantan no so tero na ibadah so maana niyan nagu kaya to kawantan no so rokon niyan na ayap man pelabukan tanu abitiara na anto na mana niyan na syarat iterima wallah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya ibadah. Kaya to kawan tanong sa mga rukun yan. Kaya to kawan tanong sa maana ang kaayaptero na ibadah. Maana giyang kuta rukun yan na matitimbal sa giyang kuta suratul Fatiha. Yung tatigo Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Giyang kaaya ayat na mababagarian ng kota pitero tano dalil sa giyang koto rukun o ibadah. Giyang kota alhamdulillahi rabbil alamin na matatagusan sa mahabba ng kainuto na kagias kanian so Allah sa kanian imun'im na aya kailangan si ikop kepo na nulimu na kababayan sa kanian sa tarotop sabab sa giyang koto diipteman sulimur katan wallahu subhanahu wa ta'ala nagudik diketong dikumpas sulimur katan wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang ko ay kadu ayat ar-rahmanir rahim na matatagon man buong ta raja sabab sa iniropa wallah sa ginawa niyan as kaniyan sumasaling gagaw ang makalimuon na aya kailangan o din aya kinanglan si ikori panu Allah subhanahu wa ta'ala na tarotop kaiinaman yan o di natarotop akan didingan-dinganan yan si ikulim wallahu subhanahu wa ta'ala. Giyang ko ikatalo ayat maliki yaumiddin na nandudo ng koto akalak si iku Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa kanyan dato si iku gawi kapamalas agus kanyan imbabaya-baya si iku gawi pagitungan so ayamanan yan na miyapasad umano siya sa giyang kaaya dunia. Na aya kailangan kung bubaya-baya sa giyang ko tagawi kapamalas
lagugiang ko to agawi apagitong nun so amal amya pasad umano siya sa giyang kay dunya na ikalaks kaniyan sa tarotop sabab ko siksa iyan. Sabab san na giyang kaya ibadah na diterim anu Allah subhanahu wa ta'ala inunta o makanggulalan sa giyang kaya dua asyarat. Giyang kaya dua asyarat a iterima o Allah sa iko simba na di kapakay makambelag. Isabu imada sa giyang kaya dua na diterima anu Allah so simba. Paganayron na al-ikhlasu fiha lil ma'bud. Baloy so simba mitulabus kaniyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Diterima anu Allah so simba ada mipagiklas sa iko Allah. Kagimata-mataan na so Allah na diniyan terimaan sa mga galabak sa ayabu at terimaan yan galabak na so minitulabuson ayakyang galabakaon na para sa anmaso at so Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan tanong ko tadalil sa suratul Bayyinah, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Ayamanan yan na daa ini sugu kiran arwar sa kaswasuatayran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mukhlisina lahuddin. Kipag ikhlas siran. Dalilaya sa ayamanan yan na so simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala na dinyan terimaan o di makanggulalan si iku ikhlas. Madakal ang mga dalil sa ayat, lagi dang kutakatiro Allah, ala lillahi dinul khalis. Agugyan ko takatiro yan, kulillaha a'budu mukhlisan lahu dini. Nagusto mga sabdan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, amyalo niyan amanunumpang sa giyang kaaya kapag ikhlas. Ikadua syarat ang kaaya, katerima si ko simba na misungkad si iko ukit akining gulalan nun o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manan yan na api kaya pakapagiklas ka aming galabak ka sa simba si iko Allah na amay kadang kaukitan si iko ropa akini ropa anu no Nabi sallallahu alaihi wasallam na diterima anu Allah subhanahu wa ta'ala. Agiyang ko to akaba sa tano aso ibada na dua syarat ay terima on walla adi kepakay makambelag. Isabu makambelag sa giyang kaedua na diterima on walla so simba. Makaukit sa ikhlas agu may sungkad si ikorop akinirop anun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ayamanan yan nagiyang kay dua ka klase kapag iklase iku Allah subhanahu wa ta'ala agugiyang ko to kisungkad nun si iko okito Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyaya dua asyarat iterima wallahu subhanahu wa ta'ala si iko simba asbab aki adun tanu saging kaaya dunia. Kaino to na dikepakay ang bebeguan so agama aminitaling umaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ahlatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Ay manan yan na sadun sa bebegus iko okitami si sagiyang kaaya agama mi at tiguraso sallallahu alaihi wasallam sa diyong pada diketarima. Ay manan yan na mardudun alaihi diketarima ang kotoa ining bebegus iko agama ining bebegus iko ay manan yan na simbas iko Allah subhanahu wa ta'ala. Mbaloy ikhlas agum baloy ay manan yan na may sungkad si ikukit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makasabab siyan mga warip ng Allah na ayaman na lang ba sinagiyang kaya mga anwa'ul ibadah. Mga anwa'ul ibadah na taluang kaya mga klase ang kaya pero na ibadah na umiyog siya Allah na si iku pumakatundog oras, si iku pumakatundog gawi na pagusentan ang kaya mga anwa' mga klase ang kaaya teruna simba kakagia igira na di maipamagisay o di na di mapamimikiran o sabad at tigiran man na iya may sawang ta o baya bu penggalbakata na simba si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Na kena
Kaayaman niyan na asara katukawan tanu ang kai ang mga anwa. Orian ang kaya tukawitan no koptero na simba. Agiyay antap, giyay hadap, o katatagutan no iku dunia. Kaya tukawan tanu so ayaman niyan na mga syaratian agus mga rokon yan. Katukawan tanu so mga anwa, mga klase ang kaya tero na simba. Naginan ikapembaloy o sakro kabintang tanu ayaman na simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala ko orian o kakenegatano o di na si iku orian o kaketukawitano sa giyang kaayamang anwa o ibadah sa balasan tanu wala sa pititamanan niyan mapia limon tanu wala ko katatagutan sa giyang kaaya dunia na ayamala na pakasilang tanu wala sa maliwanag sa alungan na kiyama. Badasan kanu wala sa kapsenggay niyo sa oras sa pangningko si ko wala aso pikisenggay niyo oras adi niyo di mi pamenag ko mga kakaniyo o di na mga pagarin niyo kapapantagan sa iyang kaayang ida Jordan lalampong kaiya pizza bitira sa kawang na pupengni nami si ko Allah subhanahu wa ta'ala baluni ni wala miyuman ko mga timbangan o mga pipiya amaliyo sa alungan na Maori kapungunan niyo kapungunan tano sa pakandud ng Ranabuso Salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.